¿Qué verdad estás escondiendo en este instante? ¿Qué parte de ti guardas en la sombra? ¿Qué latido de tu alma tapas porque temes que te vea el mundo? Estás de pie en un acantilado al amanecer, el aire fresco cargado con el olor a sal marina que sube desde el océano, a hierba húmeda que crece entre las rocas, a viento que lleva el aroma de la libertad. El sol apenas asoma en el horizonte, pintando el cielo de un rosa suave que se funde con el azul profundo, sus rayos dorados rozando las olas que chocan contra las rocas abajo, cada estallido de espuma un eco que resuena como un latido, como una verdad que no puedes ignorar. Tus botas pisan la tierra firme, las pequeñas piedras crujiendo bajo tu peso, el rocío frío pegándose a la tela de tus pantalones, un recordatorio de que estás aquí, vivo, presente. Llevas una chaqueta de lana sobre los hombros, su textura áspera oliendo a fibras gastadas, a mañanas al aire libre, a momentos en que sentiste el mundo más cerca, un peso cálido que te protege del viento que sopla desde el mar, enredándose en tu pelo, moviendo la hierba a tus pies, como si el acantilado entero estuviera respirando, invitándote a mirar, a sentir, a ser. Tus manos rozan el borde de una roca, su superficie rugosa y fría bajo tus dedos, anclándote al momento, mientras el océano se extiende infinito frente a ti, sus olas cantando una canción antigua, un secreto que parece saber algo que tú aún no nombras. Frente a ti el horizonte brilla, el sol subiendo lento, pero aquí, en este acantilado, en este amanecer, solo estás tú, el viento, y esa verdad que escondes, esa parte de ti que no dejas salir, esa chispa que podría liberarte si dejaras de ocultarla. Si alguna vez has sentido que hay algo dentro de ti, algo que late aunque lo entierres, algo que podría hacerte libre si lo mostraras al mundo, entonces quédate conmigo, porque esto es para ti, porque esto va a encenderte como el sol que ilumina este océano, porque esto va a revelar la verdad que te hará libre, como Carl Jung lo entendió y lo cambió todo. Esto no es una promesa vacía, no es un susurro que se pierde en el viento. Es una verdad que te golpeará como las olas contra las rocas, que te guiará como los rayos del amanecer, y si te quedas, saldrás de este acantilado con un fuego nuevo en el alma, con el corazón abierto, listo para dejar de esconderte, para ser quien realmente eres. Aquí va la verdad que te envolverá como el viento que sopla en este acantilado, que te iluminará como el sol que rompe la oscuridad, que te liberará como las olas que no se detienen. Hay una verdad que escondes, una parte de ti que Carl Jung llamó la sombra, esa chispa de autenticidad que tapas porque temes que no sea suficiente, que no sea aceptada, que no sea digna, y dejar de esconderla no es un sueño lejano, no es un lujo que no puedes permitirte, no es un riesgo que no puedes tomar. Jung, un hombre que navegó la mente como quien cruza un océano infinito, buscando las corrientes que guían, buscando las luces que brillan en la tormenta, dijo que tu sombra no es tu enemiga, no es un defecto que debes rechazar, no es un secreto que debes enterrar. Es tu verdad, es tu esencia, es el mapa que puede hacerte libre si te atreves a mirarlo, si te atreves a mostrarlo, si te atreves a vivirlo. Ese no soy quien quiero ser, que te pesa como una piedra en el pecho. Ese miedo a ser visto tal como eres. Esa voz que callas porque crees que no importa. No son tu fin, no son tu límite, no son tu destino. Son señales, son puertas, son tu sombra pidiéndote que la dejes salir, que la dejes brillar, que la dejes ser. Yo estuve ahí, de pie en mi propio acantilado, con el corazón latiendo como si quisiera hablar, con las manos frías apretando una roca, con los ojos fijos en el horizonte, pensando que lo que escondía era mi error, que mi verdad no era suficiente, que no había manera de ser libre. Pero descubrí que sí la había. Mi sombra sabía, y cuando dejé de esconderme, cuando mostré mi verdad, todo cambió, todo se iluminó, todo fue posible. Hoy vamos a caminar juntas por este acantilado, bajo este amanecer, con esta verdad de Jung, para que descubras la verdad que te hará libre, para que dejes de ocultarte,
para que vivas aunque ahora pienses que tu sombra es demasiado grande, que está demasiado enterrada, que no es para ti. ¿Estás lista para sentir el viento en tu rostro, para mirar el sol que sube, para soltar lo que has escondido por tanto tiempo? Vamos a por ello. Desde lo más profundo de tu ser, desde este acantilado donde el océano canta, donde todo es posible, donde todo puede empezar. Pero antes, rápido, deja un muestro en los comentarios si alguna vez sentiste una verdad dentro de ti que quieres revelar. Una parte de ti que quieres dejar de esconder. Quiero saber quiénes estamos en este acantilado juntas, quiénes sentimos el mismo amanecer, quiénes queremos la misma libertad desde el arranque. Déjame llevarte a un pedazo de mi vida que aún siento en los huesos. Una mañana que me mostró cómo la verdad que escondía podía hacerme libre, cómo podía vivir plenamente si dejaba de ocultarme, cómo podía ser yo si mostraba mi sombra al mundo. Hace unos años vivía en un pueblo costero, un lugar donde el océano besaba los acantilados, donde el aire olía a sal que se pegaba a la piel, a hierba que crecía salvaje, a viento que traía historias de lejos. Mi vida era un baile agotador entre lo que hacía para sobrevivir y lo que no me atrevía a mostrar. Una lucha constante entre la realidad que me pesaba y los anhelos que guardaba como secretos que no merecían luz. Era pintora freelance, creando retratos por encargo, ilustraciones para negocios locales, murales para eventos. Pasaba horas con mis pinceles, el olor a pintura acrílica impregnado en mis dedos, a lienzos nuevos que crujían al tocarlos, en un taller pequeño con paredes manchadas de colores, con facturas apiladas en una mesa de madera, el alquiler que subía, los materiales que costaban, la electricidad que fallaba. Pero cada trazo que daba para otros, cada lienzo que pintaba para cumplir un plazo, era un recordatorio frío. Pinta lo que quieren, no lo que sientes. Haz lo que paga, no lo que te enciende. Mis manos temblaban de mezclar colores, mi espalda dolía de estar encorvada sobre los lienzos, y mi alma buscaba algo que no encontraba en los encargos, en los plazos urgentes, en los pagos que apenas alcanzaban. Cada retrato, cada mural, era un eco que resonaba en mi cabeza. Esto no eres tú, esto no es todo, hay más para ti, pero no lo muestras. Pero las mañanas caminando hasta un acantilado cercano eran mi refugio, mi pausa, mi momento para respirar, para ser yo, para dejar de fingir que estaba bien, que no quería más. Me ponía una chaqueta de lana que olía a fibras gastadas, a mí, a días en que soñaba sin miedo, agarraba un cuaderno con páginas arrugadas donde bosquejaba ideas para pinturas personales y caminaba por un sendero de tierra, sintiendo la hierba húmeda rozándome las botas, el aire salado llenándome los pulmones, el rugido del océano llamándome desde la distancia como una canción que no podía ignorar. Esa mañana, el amanecer era un espectáculo, el cielo pintado de rosa y dorado, el sol asomando lento, sus rayos tocando las olas que chocaban contra las rocas del acantilado. El aire estaba cargado con el olor a sal marina que se pegaba a mi piel, a hierba húmeda que crecía entre las grietas, a viento que traía un toque de algas y libertad. Había tenido una semana que me rompió en pedazos, que me dejó sintiendo que mi vida no era mía, que no sabía quién era. Un cliente rechazó un mural que pinté durante días, diciendo por correo, no es lo que buscábamos, cámbialo rápido. Y tragué el dolor, aunque sentía que mi arte no valía nada, que mi esfuerzo no importaba, que mi voz no importaba. Una amiga, con buena intención pero sin entender, me dijo durante un café, ¿por qué no buscas un trabajo fijo? Pintar es arriesgado, no es un plan. Y sus palabras se clavaron en mí como espinas, haciéndome dudar de mi camino, haciéndome sentir que mi amor por la pintura, mi deseo de crear arte que tocara almas, era un error, un capricho, una pérdida de tiempo. Y en el taller, sentada en un taburete que crujía, mirando mi cuaderno abierto en la mesa, sentí un anhelo que me quemó el pecho, un deseo que no podía soltar aunque no sabía cómo alcanzarlo. Quería pintar lienzos que contaran mi verdad, obras que mostraran mi alma, exposiciones que hicieran sentir algo,
pero lo guardé en un rincón de mi corazón porque parecía imposible, porque el mundo me decía, sé práctica, no sueñes, no muestres demasiado. Caminé al acantilado esa mañana, la chaqueta pesada sobre mis hombros, el cuaderno apretado contra mi pecho, las botas pisando la tierra húmeda, las pequeñas piedras crujiendo bajo mis pasos. Me detuve en el borde, el océano rugiendo abajo, el sol reflejándose en las olas como un espejo que me miraba, que me preguntaba. Miré el horizonte, el nudo en el pecho apretándose, un vacío que no podía nombrar, un peso que no podía explicar. ¿Quién soy? ¿Por qué me escondo? ¿Por qué no dejo salir lo que siento? Mis ojos se llenaron de lágrimas, el viento salado secándolas antes de que cayeran, y mi respiración se volvió pesada, entrecortada, como si cada inspiración fuera un esfuerzo, como si el océano me pidiera soltar algo que no sabía cómo dejar ir, como si el sol me mirara y dijera, tú sabes, pero no lo muestras. Entonces, una ráfaga de viento sopló desde el mar, fuerte, salada, moviendo las olas, haciendo que la espuma salpicara las rocas, y algo se movió dentro de mí, algo que no buscaba, algo que no esperaba, algo que tembló en mi pecho como una chispa que se niega a apagarse. Sentí un calor, un susurro, una verdad que no podía nombrar, pero que estaba ahí, viva, latiendo, como si el océano, con su rugido constante, me dijera, tú sabes, tu sombra sabe, no la escondas más. No era una voz clara, no era una palabra que pudiera bosquejar en mi cuaderno, no era una respuesta perfecta que resolviera todo. Era real, era un latido que se alineó con el sonido de las olas, una certeza que tembló en mi piel como el rocío que brillaba en la hierba, una calma que bajó sobre mí como la chaqueta que me cubría. Sentí que mi sombra, esa parte de mí que escondía, mi anhelo de pintar mi verdad, mi miedo a no ser suficiente, mi dolor por no ser vista, no era mi fin, no era un error, no era algo que debía enterrar. Era mi verdad, era mi libertad, era lo que podía hacerme libre si dejaba de ocultarla. El nudo en mi pecho se aflojó, no del todo, pero lo suficiente para respirar más hondo, para sentir el aire salado llenándome los pulmones, para notar el viento que movía mi pelo como si quisiera despertarme, como si quisiera decirme, mira, está aquí, tu verdad está aquí. Miré el océano, el sol reflejándose en sus olas, y supe, sin saber cómo, que mi verdad no estaba fuera de mí, no estaba en los clientes que rechazaban mi trabajo, no estaba en las facturas que me ahogaban, no estaba en las dudas de los demás, estaba en mí, en mi sombra, en esa parte de mí que escondía pero que podía mostrar. Me quedé ahí, la chaqueta húmeda por el rocío, el cuaderno abierto en la hierba, el sol brillando como un faro, y pensé, esto es real y lo quiero mostrarlo, quiero ser libre. El silencio del amanecer me envolvió, el océano cantando su canción, las gaviotas graznando a lo lejos, y sentí que el acantilado no era solo un lugar donde pararme a mirar el mar, era un comienzo, un umbral, un punto donde podía empezar a dejar de esconderme, donde podía mostrar mi verdad, donde podía vivir lo que siempre había sido mío. Intenté moverme, dar un paso, pensar en los encargos que esperaban, en los correos que debía responder, en el dinero que no alcanzaba para el alquiler, en las facturas que se amontonaban como recordatorios de mi realidad. Pero mis pies no quisieron moverse rápido. Se quedaron hundidos en la hierba, mis ojos fijos en el horizonte, como si el amanecer me pidiera quedarme, como si el océano me dijera, no corras, no tapes esto, muestra lo que eres. Mi mente giraba, atrapada en un torbellino de dudas. No eres suficiente, no sabes pintar lo que sientes, nadie lo entenderá, sigue como estás, no arriesgues nada. Pero otra voz, más suave, más profunda, más clara, susurraba algo distinto. Tu sombra es tu verdad, no la escondas, muéstrala, y serás libre ahora, hoy, en este momento. Lo sentía en el rugido de las olas que no se detenían, en el brillo del sol que no se rendía,
en el graznido de una gaviota que resonaba como un eco de mi propia alma. Una verdad que no era solo mía, que vivía en mí, que podía liberarme si dejaba de ocultar mi anhelo, si dejaba de taparlo con excusas, si me atrevía a mostrar lo que mi corazón ya sabía, lo que mi sombra ya cantaba. El sol se alzó más alto, el océano cantó más fuerte, y mi corazón latió más claro, más fuerte, como si algo dentro de mí dijera: muéstralo, está aquí, no lo dejes ir, no lo escondas. Fue como si el acantilado me hablara, como si la hierba bajo mis botas, el viento en mi chaqueta, el sol sobre mi cabeza dijeran: mira adentro, muestra tu verdad, no esperes. Y no era solo un deseo, no era solo un capricho, era más grande, era mío. Era una verdad que podía desenterrar si me atrevía, si me detenía, si decía sí a lo que siempre había sentido. Me quedé ahí, la chaqueta húmeda por el rocío, el cuaderno olvidado en la hierba, las botas frías en la tierra, y pensé: voy a dejar de esconderme, voy a mostrar mi verdad, voy a vivir. El silencio del amanecer me abrazó, el viento susurrando como un amigo que no juzga, el sol parpadeando como si aprobara, y supe que mi sombra tenía respuestas, que mi vida no era un lienzo en blanco sin colores, que podía ser libre si mostraba mi verdad, si me atrevía, si no me rendía. No era la primera vez que sentía esa verdad, que tocaba su calor sin saber qué era, que me envolvía cuando menos lo esperaba, que me hacía preguntarme qué podía ser, quién podía ser si dejaba de esconderme. Rebobina conmigo a días atrás, a una tarde en mi taller, el aire oliendo a pintura fresca, a lienzos nuevos, yo pintando un bosquejo personal, no para un cliente, no para pagar cuentas, sino para mí, para mi alma. Era una pintura de un acantilado bajo la luz del amanecer, y mientras mezclaba colores, sentí un calor que no pedí, un susurro que decía: esto es lo que amas, esto es lo que eres, no lo escondas. No era un encargo, no era algo que alguien me pidió, era mío, y por un momento el mundo se detuvo, y sentí que mi anhelo de pintar mi verdad estaba vivo, que no era imposible, que estaba más cerca de lo que creía. Pero entonces un correo llegó, un cliente pidiendo cambios urgentes, y el momento se rompió, el susurro se guardó, y volví a la rutina, a pintar lo que pagaba, a tapar lo que mi alma quería. O más atrás, a una mañana en una galería del pueblo, el aire oliendo a madera pulida, a lienzos expuestos, yo mirando una pintura que cortaba como un cuchillo que hacía sentir. Un anhelo me quemó el pecho, un quiero pintar así, quiero que mi arte toque almas, que no podía ignorar. Me quedé mirando el lienzo, mi café enfriándose en la mesa, y por un segundo sentí que podía, que mi deseo no era una fantasía. Pero entonces la realidad volvió. El teléfono sonó, un plazo me presionó, y guardé el anhelo, guardé la chispa, guardé mi verdad. O incluso antes, a un atardecer en el mismo acantilado, el aire oliendo a sal y a hierba, yo sentada en una roca, bosquejando en mi cuaderno. Una mujer mayor pasó, miró mi cuaderno y dijo: ¿eres pintora?, con una sonrisa que no esperaba. Su pregunta, su voz, me dio una chispa que no busqué, un calor que dijo: tú sabes, esto es tuyo. Y por un momento sentí que podía hacerlo, que podía pintar lo que soñaba. Pero el día siguió, las dudas volvieron, y el anhelo se quedó en el cuaderno guardado esperando. O piensa en otra vez, una noche en mi adolescencia, en la casa de mis padres, el aire oliendo a pintura y a lienzos, yo creando bajo una lámpara que zumbaba, pintando mundos que eran míos. Sentí un esto soy yo que no cuestioné, que no dudé, que simplemente era un anhelo puro que no conocía el miedo, que no conocía el no puedes. Diferentes momentos, diferentes chispas, diferentes ecos, pero la misma verdad. Mi sombra guardaba una verdad que podía hacerme libre, y había una manera de mostrarla si dejaba de esconderme, si me detenía, si seguía esa voz. Esa mañana, con el rocío pegado a mi chaqueta, el rugido del océano resonando en mis oídos, el frío de la hierba subiendo por mis botas, no entendía del todo por qué esa verdad me empujaba,
¿Por qué me hacía sentir tan viva? ¿Por qué me hacía querer correr hacia algo, aunque no sabía cómo? Nadie me había dicho que mi sombra tenía respuestas, que no estaba condenada a esconderme, que podía ser libre si mostraba quién era. Pero entonces, días después, sentada en mi taller durante un descanso, el aire oliendo a pintura acrílica, a lienzos nuevos, a una vela de jazmín que encendí para calmarme, saqué un libro de Carl Jung de un estante, uno con tapas gastadas que olía a polvo, a librería vieja, a tiempo olvidado. Lo había encontrado semanas atrás en un mercado de segunda mano, escondido entre libros rotos y revistas viejas, y algo en su peso, en su portada descolorida, me había llamado, como si supiera que lo necesitaría. Lo abrí bajo la luz tenue de una lámpara que parpadeaba, con el crujir de las páginas rompiendo el silencio, el olor a papel viejo llenándome la nariz, y leí algo que me detuvo el aliento, que me hizo soltar el pincel que sostenía, que me hizo mirar las palabras como si el amanecer de esa mañana hubiera bajado a mi taller, como si el océano estuviera vivo en mi mesa. Tu sombra es la verdad que te hará libre. No la escondas, no la rechaces, muéstrala y vivirás como eres. Las palabras se clavaron en mí, cada letra un eco del rugido de las olas, cada frase un reflejo del sol dorado, y supe, con una certeza que temblaba en mis manos, que mi sombra era mi verdad, que mi miedo no era mi destino, que podía ser libre si dejaba de esconderme, si mostraba mi arte, mi alma, mi esencia. Fue como si el acantilado se abriera otra vez, como si el sol brillara más fuerte, como si el viento me abrazara y me dijera: «Corre, muéstralo, vive». Jung lo entendió. Tu sombra no es un lujo, no es algo que debas ignorar, no es un defecto que debes enterrar. Es tu guía, es tu inconsciente hablando. Es el mapa que puede llevarte a vivir lo que eres si te detienes, si dices sí a lo que siempre has sentido, si dejas de esconderte. Jung, con su manera de ver la mente como un océano profundo, lleno de corrientes que guían aunque no siempre las veas, lleno de sombras que esconden luces, dijo que la verdad que te hará libre es la que guardas en tu sombra, esa parte de ti que temes mostrar, que crees que no es suficiente, que rechazas porque no encaja con lo que el mundo espera. Ese no soy quien quiero ser que sientes, ese peso que te aplasta cuando piensas en tu vida, no es tu fin. Es tu sombra diciendo: mírame, estoy aquí, estoy esperando. Ese miedo a ser visto, a mostrar tu verdad, no es tu límite. Es una puerta que puedes abrir, un umbral que puedes cruzar si miras más allá, si muestras quién eres. Esa voz que callas, que guardas porque crees que no importa, no es tu verdad, es tu guía, es tu sombra pidiéndote que la dejes salir, que la dejes brillar, que la dejes ser. Me acuerdo de esa mañana en el acantilado, con el nudo en el pecho, el viento enredándose en mi pelo, el frío de la hierba en mis botas, cuando pensé que mi verdad era mi error, que mi sombra era mi destino, que no había salida. Pero Jung me mostró que sí la había. Mi sombra era mi verdad, y cuando dejé de esconderme, cuando mostré mi arte, todo cambió, y supe que podía pintar lo que soñaba, que podía ser la pintora que quería, que podía vivir libre. Piensa en esto conmigo. Haz una pausa, respira hondo, siente el aire salado entrando por tu nariz, vivo, cargado con el olor a océano, a hierba, a amanecer, como entró esa mañana por el acantilado, y déjame llevarte a tu propio acantilado, a tu propio horizonte, a tu propio sol. ¿Qué verdad estás escondiendo? No te quedes en la superficie, no te digas «no sé» y sigas adelante como si nada. Ve profundo, toca la hierba con los dedos, siente la roca bajo tus botas, mira el sol que sube y recuerda ese momento que callaste, ese instante que guardaste. Fue un anhelo que enterraste, una voz que dijiste «no ahora». Fue un miedo que tapaste, un «no soy suficiente» que aceptaste. Fue una verdad que no mostraste porque creíste que no importaba. ¿Qué sientes cuando lo tocas, cuando lo dejas salir? Es un latido que acelera, como si algo quisiera romperse y vivir. Es un fuego que quema,
como si algo pidiera aire, pidiera vida. Es una calma que baja suave como si todo por un segundo tuviera sentido. Ese eco no es casualidad, no es solo un pensamiento, no es solo un deseo pasajero, es tu sombra. Es lo que Jung vio como la verdad que te hará libre, y mientras más la muestres, más te guía, más te libera, y cuando dejas de esconderte, te hace vivir, no mañana, no en un año, sino ahora, hoy, en este momento. Aquí va lo que va a encenderte, lo que va a hacer que este acantilado deje de ser solo roca y viento, lo que va a hacer que brille como el sol que nos guía. No estás condenado a esconderte, no estás atrapado en tu sombra, no estás limitado por tu miedo. Tu verdad es tuya, está en ti, y cuando la muestras, tu vida se ilumina, y lo que queda, eres tú, vivo, entero, siendo libre. Vamos a caminar por esto juntas, desde este acantilado donde el océano canta, donde el sol promete, porque esta no es solo una mañana más, es el comienzo de mostrar, de liberar, de vivir, de no dejar que tu sombra te oculte. Si sigues aquí, de pie conmigo en este acantilado, con la hierba crujiendo bajo tus botas, el sol brillando como un faro, el viento enredándose en tu chaqueta, es porque sabes que escondes una verdad, que hay una parte de ti que quieres mostrar, que estás listo para dejar de ocultarte, para ser libre. Basta de creer que eres tu miedo, que tu sombra es tu verdad, que tu verdad no es suficiente. Eso es un acto de valentía, un paso hacia la luz, un salto hacia ti mismo, porque cuando dejas de esconderte como Jung descubrió, empiezas a vivir, a brillar, a ser quien siempre has querido ser. Esto no es para culparte, no estás mal por haberte escondido, no estás solo en este silencio, no eres menos por haber guardado tu verdad. Esto es para liberarte, para que dejes de aceptar el peso, para que tomes lo que ya es tuyo. Esa verdad que te ronda como el rugido del océano, ese anhelo que te despierta en la noche, no es un eco vacío, es tu sombra llamándote, es tu verdad esperando, es la guía que puede hacerte vivir si la muestras, si la haces tuya, si no la dejas ir. Y vamos a mostrarla ahora, con calma, con fuerza, con el viento en la espalda, con la sabiduría de Jung que nos guía como el sol que nunca se apaga, como el océano que nunca se detiene. Jung lo entendió claro como el agua. Tu sombra es tu mapa, y cuando la muestras, te lleva a vivir, y lo que queda es paz, es vida, es un tú que no se oculta más, que no se apaga, que no se rinde. Nunca olvidaré el día que lo hice, el momento en que mi sombra dejó de ser mi prisión y se volvió mi libertad, el instante en que empecé a vivir lo que mi alma sabía, como Jung prometió, la mañana que marcó un antes y un después en mi vida. Después de semanas corriendo en círculos, pintando para otros, sonriendo aunque doliera, dudando de mí misma, después de noches mirando el techo, de días sintiendo que mi arte no valía, de momentos preguntándome, ¿esto es todo? Me harté de esconderme, me harté de tapar mi verdad, me harté de no ser yo. Era otra mañana en el acantilado, el sol claro, el océano brillante, el aire oliendo a sal, a hierba, a libertad. Había tenido un día pesado. Otro cliente pidió cambios diciendo, no está bien, hazlo de nuevo. Y el dolor me quemó, pero no lo tragué. Una llamada de mi familia, preguntando, ¿sigues con lo mismo? Y su duda dolió, pero no me definía. Mi anhelo de pintar mi verdad pesaba, pero no lo guardé. Me paré en el borde, la chaqueta húmeda, el cuaderno abierto, y miré el horizonte. Respiré hondo, el aire salado entrando, y dejé que viniera. El dolor del rechazo, un peso que sentí, y dije, me duele, pero no me define. La duda de los demás, un eco que toqué y susurré, los amo, pero yo elijo. El anhelo de mi arte, un fuego que abracé y murmuré, es mío, voy por él. No lo forcé, no lo dudé, lo mostré suave, la sombra saliendo bajito, y lo vi. Mi verdad no era mi enemiga, era mi guía, mi mapa, mi libertad. El nudo se deshizo, el peso cayó, y la mañana no fue solo un momento. Fue mía, fue mi verdad, fue un comienzo. Al día siguiente dije no a un encargo que no me llenaba. Mi voz temblando pero libre.
Pinté un lienzo para mí y lo compartí en una galería. Empecé a planear una exposición y no me frené. Mi sombra se volvió mi guía porque la mostré, porque la seguí, porque la hice mía. Entonces párate conmigo en este acantilado. Respira, toca la hierba y muestra tu verdad. Ese anhelo que tapas, siéntelo, dilo, te veo y salgo. Esa sombra que quema, abrázala, di, es mía, ahora. No necesitas años, necesitas mostrar, liberar, vivir. Hazlo hoy. Párate en tu acantilado, respira, suelta. Dime en los comentarios, ¿qué mostraste? Deja un libre con tu verdad, mi arte, mi voz. Y llenemos este amanecer de soles. Suscríbete, comparte, construyamos una comunidad que muestra. Nos vemos pronto, en otra mañana donde las verdades brillen. Hasta entonces, respira, muestra, vive.